Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini jadi kita ya bikin ramuan guys. Ini bebnya lagi sakit batuk. Ya ingin ini guys ya. Itu dari jeruk nipis. Lalu ada serai, lalu ada jahe merah guys. Semoga bisa menyembuhkan ya. Jangan lupa nih jadi nyalakan ya. Kita tutup dulu ya. Nanti hasilnya mantap.